hastani kaibri achuk thayo chongbari naharjagui tongo tini phungni simino kwchang kwchang kheno chongbari naharjagui tongmani koktoma lukurok phungni simino khatung khajani bisingti joto polling station thangai budlai tongmani mangpili bo kase phegya phia baksa baksa achuk thayo kisasuk deramungni koktoma manfano lukurok tawsu jora khatung khajani bisingtino chongbari lai tongo koktoma kase phegya mangpili bo nugui tongnanarok lukurok phungni simino chakra hini simi umor sikla jotono khatung khajani bisingti chongbari lai tongo amakeno kaibri achuk thani bisingo 46 surma Vidhan Sabha achuk thaibo tongo achuk thayo tabuk chini koktong thongnai taku nires tongo phaidi bini bisingte khanai nailene 46 achuk thayo busuk jorotei chongbari ngi tong lukurokni khatungma busuk jorotei tong patimung tamo tamo tong amrokno phuningni bisingte update nalayana nires khaide tongani kok khangao tawsu jorotei amchayo busuk jorotei budung tong lukurok busuk khatong khajani bisingte bud riwi tong amna kisani bisingte samena musman tabuk so jora toi to emni to kaham khaini tolei tongo hinke tai kaisao hinke oro EVM machine nosto ngai totale prai 45 minit hairo khaye oro kisa let engkha ke obo tabuk kaham khaini tolei tongo oro bona amo engkha 31 number boot center Kamaranga bisi khobjago obo tangkap SB school ke oro no thangai kaham no oro bo kaham khaini tolei tongo joto jaga no tabuk so jora borok kobang khaino kaham no tolei tongo ke asno yang to to khanaya kho koktoma borok khanaya kho tabuk so jora kaham khaino tolei tongo lukurok nole busuk jorotei bud ri tongmani nokha busuk jorotei lukurok khatung khaja nugui tong lukurokni bisingo lukurok to abo to borok khatung khaja khaino kaham korno rei tongmani ke borok to mukhan ko sambon nugelo to khatung khaja khaino tongtholai jak budi layo gangke amchayo 46 tabuk jora am hai kono hamya patimung hai ka ba kebono bud dinani kasuja kha am hai patim borokle khada khana ka ba ma kong musa so koktoma tot tong abo koktoma hinke tabuk ni bisingno saiman kha ya bamon sorawo kaisa bud totally bud muthage rejakha ine khana tabuk no all khayo ayang tamo bike bahini rok de khaye bud muthage riu ni khana ka tabuk ga tabuk 46 basanai je tabuk congress ni hingtung CPM hingtung ba BJP ba tipromosa je candidate tongnai rogle chongbari haiko bongni baithangni bud rok ridari kha amrok je koktoma de mangkha ken tabuk so jora candidate chongborok to kebo kuno bodol ni enghai candidate ongkhorya khobor ambai amai keno tebo olorogoni thani update nana chaitongna sia busuk doroti bud ongkha percentage busuk amrokno boni bisingti saimana chaitongnai korongi tongde chungbai kahamno tabu jote kono aro gunogol kisro dang kono yana emno shanti no tongona kahamno da hama tinoro bailik sumone bo hairo kung tong gunogol to tong ta khato nukje ko emne kahamno na ta sa kam chol tong bosoro jakna bot tini ang ta phaisama saimia emne choli tongona kam chol ta jote kono hoise kirero ta sala motam jaga hanja মই সেট্রাই SB স্কুল বড় ভাই একটু কো আছে কি ইলেকশনে কি হইছে ভোট দিতে আইছি কোনো কিছু হইছে নি কোনো গোল হয় আছে নি কোনো গোল নাই না কিন্তু ভালো আছে ভালো ঠিক আছে